ஹாய் ஃப்ரெண்ட்ஸ், இன்றைக்கி நம்ம போஸ்ச் வாஷிங் மிஷினுடைய எரர் கோட், அப்புறம் எதனால் அந்த எரர் கோட் வருதுன்ற ரீசனை தான் பார்க்க போகிறோம். அதுக்கு முன்னாடி இன்னும் எங்களோட சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணாமல் இருந்தீங்கன்னா யாராச்சும் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள், பக்கத்துக்கு பெல் பட்டனை மறக்காமல் கிளிக் பண்ணுங்கள். வாங்க இப்போ வீடியோக்குள்ளே போகலாம். எரர் கோட் நம்பர் E1 ஹீட்டிங் எரர், எரர் கோட் நம்பர் E2 மோட்டார் ஃபால்ட், எரர் கோட் நம்பர் E3 டோர் லாக் ஃபால்ட், எரர் கோட் நம்பர் E4 அன்எக்ஸ்பெக்டட் ஹீட்டிங், error code number E5 water inlet fault, error code number E6 drain fault, error code number E7 temperature sensor fault, error code number E8 overfill fault, error code number E9 leak fault, error code number E10 functionally safety fault, error code number E11 power fault, error code number E16 அப்புறம் F16 door lock fault or door open, error code number E17 and F17 water inlet fault, water supply time exceeded, error code number E18 drain fault, error code number E19 heating fault, error code number E20 heating fault, error code number E21 motor fault, error code number E22 temperature sensor fault, error code number E23 leak fault, error code number E26 pressure sensor fault, error code number E28 flow meter fault, error code number E29 water inlet fault, error code number E31 water overfill fault, error code number E34 door lock fault, error code number E35 door lock not opening fault, error code number E37 temperature sensor fault, error code number E38 temperature sensor short circuit fault, error code number E40 power supply fault, error code number E43 motor fault, error code number E47 heat sink on motor PCB fault, error code number E48 power supply under voltage fault, error code number E49 power supply over voltage fault, error code number E50 DC motor over current fault, error code number E51 IGBT short circuit, error code number E52 IGBT open circuit, error code number E57 communication fault, error code number E59 3D 3G sensor fault, error code number E61 door lock fault, error code number E63 communication fault, error code number E67 variant coding fault, error code number E71 BLDC pre-charge relay fault, error code number E71 BLDC asymmetry fault, error code number E75 BLDC max torque fault, error code number E77 power frequency fault, error code number E78 BLDC hardware fault, error code number E82 BLDC heat sink over temperature fault, error code number F18 pump time exceeded, error code number F19 heating time exceeded, error code number F20 unexpected heating, error code number F23 aqua stop activated, error code number F25 turbidity sensor faulty, error code number F26 analog pressure sensor faulty, error code number F27 pressure sensor faulty, error code number F28 flow sensor faulty. Thank you.